Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ai Monika dan saya akan menjelaskan materi ke-6 mata kuliah Sirah Nabawiyah. Materi ke-6 pembahasan tentang wafatnya Abu Thalib dan Khadijah dan peristiwa Isra Mi'raj. Inilah di antara peristiwa yang paling bersedih ketika wafatnya Abu Thalib paman Rasulullah SAW dan Khadijah istri Rasulullah SAW di tahun yang sama. Wafatnya Abu Thalib. Setelah pemboikotan yang berlangsung selama 3 tahun oleh kaum kafir Quraisy, Abu Thalib jatuh sakit. Dari Sa'id bin Al-Musayyib dari ayahnya mengatakan, ketika ajal kematian datang kepada Abu Thalib, datanglah Rasulullah SAW bersabda, "Wahai pamanku, ucapkanlah la ilaha illallah, suatu kalimat yang dengannya aku akan menjadi saksi untukmu kelak di hadapan Allah." Maka Abu Jahal dan Abdullah bin Umayyah mengatakan, "Wahai Abu Thalib, apakah kamu tidak menyukai agama Abdul Muthalib?" Rasulullah SAW terus menawarkan kepada pamannya. Namun kedua orang itu juga terus menimpalinya. Akhirnya Abu Thalib mengatakan kepada mereka, di atas agamanya Abdul Muthalib, ia enggan mengucapkan la ilaha illallah. Oleh karena itu, Rasulullah SAW bersabda, "Kalau begitu, demi Allah aku akan memohonkan ampunan untukmu selama aku tidak dilarang untuk itu." Maka Allah menurunkan firman-Nya, tidak pantas bagi Nabi dan orang-orang yang beriman memohonkan ampunan kepada Allah bagi orang-orang musyrik, sekalipun orang-orang itu kaum kerabatnya, setelah jelas bagi mereka bahwa orang-orang musyrik itu penghuni neraka jahanam. Quran Surat At-Taubah ayat 113. Dan Allah Ta'ala menurunkan secara khusus berkenaan dengan Abu Thalib firman-Nya kepada Nabi Muhammad SAW, "Sungguh engkau Muhammad tidak dapat memberi petunjuk kepada orang yang kau kasihi, tetapi Allah memberi petunjuk kepada orang yang Dia kehendaki, dan Dia lebih mengetahui orang-orang yang mau menerima petunjuk." Quran Surah Al-Qasas ayat 56. Kematian Abu Thalib terjadi pada tahun ke-10 kenabian. Abu Thalib meninggal dalam usia 80 tahun lebih. Dia banyak membela Nabi Muhammad SAW dan mencegah siapapun yang akan menyakiti dan mengganggu beliau. Ia masih tetap berpegang teguh pada agama kaumnya hingga ajal menjemputnya. Setelah 2 atau 3 bulan Abu Thalib wafat, Ummul Mukminin Khadijah wafat. Beliau wafat di bulan Ramadan tahun ke-10 kenabian. Saat itu Khadijah berusia 65 tahun. Sementara Nabi Muhammad SAW 50 tahun. Siti Khadijah binti Khuwailid adalah istri pertama Rasulullah SAW. Beliau adalah orang yang pertama kali beriman kepada Allah dan kenabian Rasulullah SAW. Beliau adalah orang yang sangat berjasa bagi dakwah Rasulullah dan penyebaran agama Islam. Namun di akhir hidupnya terjadi musibah dan cobaan pemboikotan ekonomi dan sosial oleh kaum kafir Quraisy telah menyita kesehatan Khadijah. Di samping itu, usia Khadijah yang sudah tidak muda lagi pada saat itu juga mempengaruhi kesehatannya. Kondisi kesehatan Khadijah semakin menurun setelah kejadian itu. Ketika ajal Khadijah sudah dekat, orang-orang terdekat, keluarga dan kerabatnya hadir untuk meringankan pertemuannya dengan Allah. Hingga akhirnya Khadijah mengembuskan nafas terakhirnya di pangkuan Rasulullah SAW. Didekapnya istri beliau itu dengan perasaan pilu yang teramat sangat. Tumpahlah air mata beliau dan semua orang yang ada di sana. Telah terjadi 2 peristiwa menyedihkan di antara hari-hari yang berganti, hingga tercampur aduklah semua duka lara di hati Rasulullah SAW. Belum lagi musibah yang beliau dapatkan dari kaumnya. Mereka menjadi lancang dan berani terang-terangan menyiksa beliau sepeninggal Abu Thalib. Akhirnya Rasulullah SAW memutuskan keluar dari Mekah menuju Taif. Harap beliau, penduduk Taif, akan menerima dakwah Islam. Namun penduduk Taif justru mengusirnya dengan perbuatan keji, melempari batu hingga menyebabkan kaki beliau berdarah. Semua kondisi yang menyulitkan ini Allah Ta'ala memuliakannya dengan mukjizat besar dan kemuliaan yang tinggi, yaitu Isra dan Mi'raj. Peristiwa terjadi sebelum Nabi hijrah ke Madinah. Pengertian Isra Mi'raj. Isra adalah perjalanan Rasulullah SAW bersama Jibril dari Makkah ke Baitul Maqdis. Sedangkan Mi'raj adalah dinaikannya Nabi Muhammad SAW dari bumi menuju ke atas langit Sidratul Muntaha. Secara umum, kisah yang menakjubkan ini disebutkan Allah dalam firman-Nya, "Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya pada suatu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yang telah kami berkahi sekelilingnya, agar kami perlihatkan kepadanya sebagian dari tanda-tanda kebesaran kami. Sesungguhnya Dia adalah Maha mendengar lagi Maha melihat." Quran Surat Al-Isra ayat 1. Ibnul Qayyim berkata, menurut riwayat yang sahih, Rasulullah SAW diisrakan dengan jasadnya dari Masjidil Haram ke Baitul Maqdis dengan menaiki buruk yang disertai Jibril. Lalu turun di sana dan sholat mengimami para nabi yang lain. Sementara buruk diikat pada tali pintu masjid. Buruk adalah hewan tunggangan berwarna putih, lebih pendek dari bigal dan lebih tinggi dari keledai. Pada malam itu pula, dari Baitul Maqdis beliau naik ke langit dunia bersama Jibril.
Jibril meminta izin agar dibukakan. Mereka ditanya oleh penjaga langit, "Siapa engkau?" Dia menjawab, "Jibril." Dikatakan lagi, "Siapa yang bersamamu?" Jibril menjawab, "Muhammad." Ditanyakan lagi, "Apakah dia telah diutus?" Jibril menjawab lagi, "Ya, dia telah diutus." Kemudian dibukakanlah pintu langit tersebut. Di sana beliau melihat Adam alaihissalam. Beliau mengucapkan salam dan Adam alaihissalam menyambut kedatangan beliau, menjawab salam dan menetapkan nubuah beliau. Kemudian naik lagi ke langit kedua. Jibril meminta izin bagi beliau. Setelah dibukakan, beliau melihat Yahya alaihissalam dan Isa alaihissalam di sana. Setelah bertemu, beliau mengucapkan salam dan mereka berdua menjawabnya, menyambut kedatangan beliau dan menetapkan nubuah beliau. Kemudian naik lagi ke langit ketiga. Di sana beliau melihat Yusuf alaihissalam. Beliau mengucapkan salam dan Yusuf alaihissalam menjawabnya, menyambut kedatangan beliau dan menetapkan nubuah beliau. Kemudian naik lagi ke langit keempat. Di sana beliau melihat Idris alaihissalam. Beliau mengucapkan salam dan Idris alaihissalam menjawabnya, menyambut kedatangan beliau dan menetapkan nubuah beliau. Kemudian naik lagi ke langit kelima. Di sana beliau melihat Harun alaihissalam. Beliau mengucapkan salam dan Harun alaihissalam menjawabnya, menyambut kedatangan beliau dan menetapkan nubuah beliau. Kemudian naik lagi ke langit keenam. Di sana beliau melihat Musa alaihissalam. Beliau mengucapkan salam dan Musa alaihissalam menjawabnya, menyambut kedatangan beliau dan menetapkan nubuah beliau. Ketika Nabi Muhammad SAW akan berlalu darinya, maka Musa menangis. "Mengapa engkau menangis?" ditanyakan kepadanya. Musa menjawab, "Aku menangis karena ada seorang pemuda yang diutus sesudahku yang masuk surga bersama umatnya dan lebih banyak daripada umatku yang masuk ke sana." Kemudian naik lagi ke langit ketujuh. Di sana beliau melihat Ibrahim alaihissalam. Beliau mengucapkan salam dan Ibrahim menjawabnya, menyambut kedatangan beliau dan menetapkan nubuah beliau. Kemudian beliau naik lagi ke Sidratul Muntaha, lalu dibawa naik lagi ke Al-Baitul Maqmur. Kemudian dibawa naik lagi untuk menghadap Allah. Lalu Allah mewahyukan apa yang diwahyukan kepada hambanya. Allah mewajibkan kepada beliau salat 50 kali. Beliau kembali lagi hingga bertemu Musa. "Apa yang diperintahkan kepadamu?" tanya Musa. "Salat 50 kali," jawab beliau. "Sesungguhnya umatmu tidak akan sanggup melakukannya. Kembalilah menemui Rabbmu dan mintalah keringanan kepadanya bagi umatmu," kata Musa. Beliau memandang ke arah Jibril meminta pendapatnya. Maka Jibril mengisyaratkan dengan berkata, "Itu benar jika memang engkau menghendaki." Bersama Jibril beliau naik lagi hingga menghadap Allah. Salat itu dikurangi 10. Kemudian beliau turun hingga bertemu Musa dan menyampaikan kabar kepadanya. "Kembalilah lagi menemui Rabbmu dan mintalah keringanan kepadanya," kata Musa. Begitulah beliau bolak-balik menemui Musa dan Allah Azza wa Jalla hingga salat itu ditetapkan 5 kali. Sebenarnya Musa menyuruh beliau kembali lagi menemui Allah dan meminta keringanan. Namun beliau bersabda, "Aku sudah malu kepada Rabbku, aku sudah ridho dan bisa menerimanya." Setelah beberapa saat ada seruan yang terdengar, "Kewajiban dariku telah aku tetapkan dan telah kuringankan bagi hambaku." Peristiwa pembelahan dada juga terjadi pada kali ini. Dalam perjalanan Isra Mi'raj ini, banyak peristiwa yang terjadi di dalamnya. Beliau ditawari susu dan khamr, lalu beliau memilih susu. Lalu dikatakan kepada beliau, "Engkau telah mendapat fitrah, jika engkau mengambil khamr, berarti engkau menyesatkan umatmu." Beliau juga melihat 4 sungai di surga, 2 sungai yang tampak dan 2 sungai yang tidak tampak. 2 sungai yang tampak itu adalah Nil dan Efrat. Dengan kata lain, risalah beliau akan menempati daerah yang subur antara Nil dan Efrat, yang penduduknya akan menjadi pengemban Islam dari satu generasi ke lain generasi. Bukan berarti 2 sungai tersebut bersumber dari mata air di surga. Beliau juga melihat surga dan neraka. Beliau melihat kafilah dari penduduk Mekah dalam kepergian dan kepulangannya. Beliau menunjukkan seekor onta milik mereka yang terlepas. Dan beliau juga meminum air mereka di bejana yang tertutup selagi mereka sedang tidur. Lalu meninggalkan bejana itu tetap dalam keadaan tertutup. Inilah merupakan bukti kebenaran pernyataan beliau yang disampaikan esok harinya setelah malam Isra. Ibnu Qayyim berkata, esok harinya tatkala Rasulullah SAW berada di tengah kaumnya, beliau mengabarkan apa yang diperlihatkan Allah berupa tanda-tanda kekuasaannya yang agung. Mereka pun semakin menjadi-jadi dalam mendustakan dan mengejek beliau. Mereka meminta agar beliau menyebutkan ciri-ciri Baitul Maqdis, maka Allah menampakkannya, sehingga beliau bisa melihatnya secara langsung. Seketika itu beliau mengabarkan kepada mereka tanda-tanda kekuasaannya, dan mereka tidak bisa memberi bantahan sedikit pun. Beliau juga mengabarkan tentang kafilah dagang mereka tatkala kepergian dan kepulangannya, tentang seekor onta milik mereka yang terlepas dari rombongan. Setelah kafilah itu tiba, maka apa yang disampaikan beliau itu justru membuat mereka lari menjauhkan diri, dan orang-orang yang zalim tidak menghendaki kecuali kekufuran. Ada yang berkata bahwa Abu Bakar radhiyallahu anhu dijuluki As-Siddiq
karena dia langsung membenarkan kejadian ini selagi semua orang mendustakannya. Sekian dari saya penjelasan materi ke-6. Apabila masih banyak kekurangan, saya mohon maaf, dan apabila ada yang salah dari penjelasannya, mohon diingatkan, dan barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.